Mbukele, ngiyazi-ke ukuthi awukholwa, kodwa-ke elokugcina ncile lihora esilidikadika njengamanje. Sakaza bukhoma-ke ku-SABC Plus. Okwakho nje ukuthi udownloade le app ku-Play Store. Ngiyakuthembisa ukuthi uyobona lapho-ke kuyosuka amaphepha, ngoba phela uzobe usukwazi-ke ukuthi usibuke bukhoma. Wembukela, uyeza uDisemba webakwethu. Hawu, ziyeza lezi iy'ngane ey'hlala eGoli, ey'hlala kula makhaya adla izambane likampondo. Angithi phela ziyamangala indlela ezenzeka ngayo-ke izinto uma ziyilaphaya emakhaya. Enye nje ingane yathi ivakashile, yabona sekulalwa-ke ebusuku, omunye umzala phela useyandlala phansi, ukhipha isipontshi, uyendlala phansi. Yavele yambuza ngesiNgisi yathi, "Hi cousin, why are you doing yoga at night?" Kanti umzala bandla uyendlala phansi, sekuyisikhathi sokulala. Makhona, sesingena ehoreni lethu lokugcina. Sesingenile ehoreni yethu yokugcina. Use-right? Yes, sase-right. Awu. Lingatsho igwijo, mbukeli, selusazi uba singene sagaleleka, singumthombo phala phambili i-ekhaya jikelele. Masiphinde ke sibhotise kumakhaya ngamakhaya, kwindawo ngendawo enisibukele kuzo. Ngoku ke singena kwiyure yethu yokuyiqoshelisa inkqubo, kwaye ke mbukeli kusekuninzi esikuphathele kona, kodwa ke asikayiqongqothi ifatyi. Khongozela ube zindlebe, hleze ungazuza nto. Amade ngawetyala, masingene emxholweni. Zenkantolo munye nje ukuthi inkantolo ngendlela nina enenza ngayo nendlela enijwayele ukuthi niphike ngayo usiko kumpilo leni luthini, bese ngifuna ukubona ukuthi ngalolu siko empilweni yonke into ihambe ngendlela yini noma khona la nikuhlanganise khona. Uyaqhubeka namhlanje umbango wesikhundla sengonyama yesizwe samaZulu, kanti labo abeseka umntwana uSimakade Zulu bathi banazo izizathu ezibambekayo zokuthi kubuyena uNomthebe wesizwe. Set your mind free, set yourself and fly away. Hi, igama lami uZipora Msiza, ubukele ekhaya jikelele. Sikuphethele ezemidlalo, indaba nomculo omningi, ungaphuthelwa. Idabi lokulwela isihlalo sobukhosi bamaZulu kulindeleke liqhube namhlanje kwinkundla ephakamileyo yomantla waseRhawutini. UPrince Makade Zulu, ongunyana omkhulu kaKumkani uGoodwill Zwelithini osewakhothama, ukholelwa ekubeni nguye ofanelekileyo ukuba indlalifa yobukhosi. Abaxhasi bakhe kwindlu yobukumkani bamaZulu baqinisekisile ukuba banazo izizathu ezaneleyo zokuyisusa ikumkani sesihlalweni. Umntwana uSimakade emaphepheni awafake enkantolo uthi umhlangano owakhetha isilo wabe ungakhiwe kahle ukuthi uthathe lesinqumo. Uthi wabe eqokwe amalungu omndeni wasendlunkulu njengozothatha isihlalo. Ufuna uMengameli Cyril Ramaphosa abuyekeze isinqumo sakhe sokuqoka isilo uMisuzulu. Icala laguqa ngoMeyi ukuze uhlangothi lwesilo lukwazi ukuthi lufake amaphepha okuphendula abengafakiwe. Mluko sibheke enkantolo, siyazethemba ukuthi noma sikubonile ubuqili namanga nenkohliso iholela ekutheni umntwana uMisuzulu egcina elokothwa ngalokhu azaziyo naye ukuthi kakusikho. Siyawethemba amakhosi, siyamthemba uNomkhubulwane, siyamthemba ukuvele kuqale ukuthi uzozenza izibonakaliso ezizoholela ekutheni ubulungiswa benzeke kulolu daba lwesihlalo. Isazi somthetho sithi kuba yinkinga ukuhlaziya umthetho wezamasiko. Zenkantolo munye nje ukuthi inkantolo ngendlela nina enenza ngayo nendlela enijwayele ukuthi niphike ngayo usiko kumpilo leni luthini, bese ngifuna ukubona ukuthi ngalolu siko empilweni yonke into ihambe ngendlela yini noma khona la nikuhlanganise khona. Uma ngibona ukuthi izinto azihambanga ngohlelo, and then bese ngiyasho ukuthi hayi, ningitshene nina nathi usiko impilo lenu lime kanje, ningitshena nina futhi ukuthi khona okungenzakalanga kahle. So ungena kumuntu noma ungena kusile esihlaleni akuhambanga ngohlelo, akuhambe kuyoqala phansi. Inkinga iba khona ukuthi usiko mpilo kukho la lubhalwe khona, so. Sithembele kakhulu ematsheni abakade bekhona ngaphambilini ukuthi kuyibona abasichazelayo ukuthi hayi, njengoba senimadala nje makhehla, kungabe iyiphi indlela okwenziwa ngayo kuqala, bese siyabona ukuthi le ndlela ekwenzeke ngayo kuyahambisana yini nangendlela nina enazi ngayo. Isilo uMisuzulu kulindeleke ukuthi sitshele inkantolo ukuthi uNdlunkulu Mantfombi waqokwa yincwadi yefa lesilo njengebamba bukhosi ngemuva kokukhothama kwesilo, nokuthi isilo sasiyoqhamuka endlini kaNdlunkulu. Khona manjalo, abeseka isilo uMisuzulu sebenxuse izintombi kanye namabutho ukuthi aphume ngobuningi bawo bayokweseka isilo enkantolo ePretoria High Court. Mlondi Radebe, SABC News, eThekwini. Ilungu le-NEC ye-ANC nomphathisi wezamanzi nogutyulo uSenzo Mchunu uthi uMzantsi Afrika unamanzi awoneleyo nangona elilizwe elinqongopheleyo ngamanzi. UMchunu ebethetha kwindibano noonondaba kwindibano yekomiti elawulayo ye-ANC eBoksburg Ekurhuleni. A worrying situation is on the services side, which is the second stream, water services. This is water provision, but the normal word that gets used is water reticulation to your homes, to the various households and to communities. That's where we have a problem. In terms of the legislative architecture in the country, that is the duty that falls within the purview of local government via water services authorities, which are municipalities that have been designated as water service authorities. By and large, many of the municipalities in South Africa are water services. They are water service authorities. But over years, all of us know municipalities have been declining in terms of their capacity to provide water or to provide services generally, and water included there, and in particular water. Now, with that decline, it was clear that water provision was going to suffer. So, what are we doing in order to turn the situation around so that the decline of municipality doesn't decline automatically with water services beyond the point that we are in at the moment? Umbuso wakwa-Israel unalo lonke ilungelo lokuyivikela kunoma ngabe yikuphi ukuhlaselwa. Lona-ke ngumyalezo ovele ebantwini bakwa-Israel njengoba kuliwa nje eGaza. Ukubonisa inkxaso kwilizwe lakwaSirayeli, abantu abaphuma kwimibutho eyahlukeneyo babuthelene bezokukhumbula abemi bela lizwe abathe basweleka. Well, it's a strong gesture of solidarity. We can see people from all walks of life here, Jews, non Jews, everybody came to express their support with the people of Israel, with the state of Israel, with the terrible victims of the terrible violence that took place, that were the massacres that were perpetrated on the people, on children, and so on. And this means a lot to us, and it means that the people of South Africa support Israel. Bagxeka umbono worhulumente weli malunga nongquzulwano. I say this to those who have been trying to justify these heinous crimes, who rationalize that the slaughtering and abducting of innocent women and children in their homes is a legitimate reaction to some alleged policy of the Jewish state or her government. Amanye amaqela ezopolitiko eMzantsi Afrika athembise ngentsebenziswano nelakwaSirayeli. It's only to say to them, they must not abandon the path of peace. When Israel and Palestine agreed to the Oslo agreement, when they accepted those, they accepted that they are obliged to work for peace. Njengoko imfazwe iqine eGaza, kukho amakhwelo okuba kukhululwe bonke abantu abathe babanjwa. Namhlanje ke siphinde sinamkele yini babukeli be-ekhaya jikelele, sibamba ngazibini ngexaso yenu engagungqiyo. Namhlanje ke sibhiyozela i-World Food Day ebhiyozelwa minyaka le ngomhla we-16 ku-Okthobha, ukhuthaza ukubandakanya lokwazisa kunye nokwakhiwa kweenkqubo zokutya ezizinzileyo kumntu wonke kwihlabathi jikelele. Umxholo ke walo nyaka uthi "Water is life, water is food, leave no one behind." Umxholo ke ujolise ekuqaqambiseni indima ebalulekileyo yamanzi ebomini kunye namanzi njengesiseko sokutya kwethu. Ngoku ke sizawuthetha ne-clinical dietitian uXolani Sambo, uzosichazela banzi ngokubaluleka kwe-World Food Day. Happy World Food Day, Xolani. Masikubulise, sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Siyathemba into yobana u-right namhlanje. Ya, ngi-right kakhulu, sesikholisa. Ngiyabonga ukuthi ninike lethuba ngizokhuluma nani namhla ngelanga elibalulekile kanje. Hey, kubulela thina. Xolani, olusuku luqatshelwa every year ngomhla we-16 apha ku-October. Phantsi kwemixholo ke siyibonayo into yokubana noko ithe ukohluka. Ungasichazela ngolusuku kwaye singayithatha njani inxaxheba ekubeni siluluntu nathi silibhiyozele olusuku lwanamhlanje? Okay, ma'am. I-World Food Day, i-International Day lena le celebrate njalo ngamhla ka-16 October, njengoba namhla ngumhla ka-16 October. I-government once said 2015 ukuthi by 2030 kufune sesiku-zero malnutrition and zero hunger, but yet selinanamhla ku-2023 siyabona abantu bahamba balala bangakadli, i-rate of malnutrition iba very high. So ngalelanga leli siyakho bakhumbuta ke wonke umuntu ukuthi indzaba ila kakhulu kwe-food security, ukuthi asizameni siqhumeni si-community support ama-small farmers ukuthi kube nekudla, sikhona uku-distribute equally to kithi sonke. So siya-encourage kakhulu futhi ukuthi abantu abacale ama-gardens lamancane, even in every backyard, so that sitoba nokudla lokunele and sikhona uku-distribute, ngoba i-South Africa inenkinga kakhulu endzabeni ye-food security. Uthetha into ebalulekileyo, umba we-food security, kwaye kuyabonakala into yokubana kusekhona amakhaya alala angatyanga. UMzantsi Afrika kungoku nje ujongene nokunqongophala kwamanzi nokungalingani kokunikezelwa kwamanzi. Ungekhe nje usichazele ukuba uthetha ukuthini umxhelo walo nyaka othi "Water is life, water is food, leave no one behind"? Yes, ma'am. Okay, le World Food International every year in a theme le different, but this year i-focus kakhulu kwemanti. Iyadisho nje, ngaphandle kwemanti angeke sibe nekudla. Sithi water is life, water is food, because ukuze sikhone uku-produce ukudla sidinga sibe nemanti, and emanti sikhuluma nje basakhona ama-community, especially deep rural areas, labangawathola amanzi, and lokho kuzokwenza kuthini ukuthi bangakhoni at all ku-produce kudla. So indzaba yemanti ibaluleke kakhulu kwathini nje manje sinatha amanti, sigeza ngawo, siyawadinga, ayimpilo amanti kakhulu. So ukuze le ndzaba ye-food security and si-achieve kahle, kuyadzingeka kakhulu ukuthi especially ku-government angenele kakhulu ukuthi abantu bonke bawathole amanzi ukuze bazokhona ukuba nekudla loku-enough. Ngenene Xolani, amanzi bubomi, amanzi yimpilo. Umgangatho wamanzi uchaphazela umgangatho wokutya njengokuba usitsho. Yintoni mhlawumbi ucinga uba mhlawumbi funeka iyenziwa ukuze kube kanti kuphuculwa umgangatho wamanzi, ingakumbi ke xa kuziswa kukhuseleko lokutya ngeenjongo zokunciphisa ubungozi ekutyeni? Kuba ke wena Xolani, kukhona indawo, njengokuba uye wachaphazela iindawo eziphaa koo-rural areas, xa ujonga kwiindawo eziphaa koo-Eastern Cape ufumanisa into yobana kukhona iilali ezisenamanzi angacocekanga, ufumanisa into yobana kwelo dam ke apho kufumaneka khona amanzi basela kunye neenkomo, into ebuhlungu kakhulu esingatsho into yokubana ayicocekanga. Ungathi zeziphi iinzame urhulumente nathi singabantu esinokuthi sizenze ukuqinisekisa into yokubana kuphuculwa isimo samanzi apha eMzantsi Afrika? Yes, correct. Ay, ngicabanga ukuthi ke lena ifuna kakhulu u-government na amanye ama-stakeholders afana nabo-Department of Agriculture ukuthi babuye beze lamakhaya bazosinika education kakhulu, ngoba njengoba usho lamanzi uthola ukuthi akakahlobi and sifuna ukuwasebenzisa siphinde. Si produce kudla ngawo, and then uthola ke ukuthi asinalo lwati. Sekufuna onke lama agricultural advisors asuke edrobheni eze lamakhaya azosifundisa, sizokhona ukuthi amanzi siwasense kahle, siwonge futhi siwazi ukuthi siwa-recycle kanjani, siphinde siwasebenzise njalo njalo, sizokhona ukuthi sibe nekudla lokhu enough. Uyathetha apha into yobana no-agriculture funeke abe kanti uyangenelela, kuba le nto xa sithi siyayijonga ngeso, onke la macandelo ahlukeneyo ayakwazi into yobana adibane egameni lamanzi. Ungathi mhlawumbe xa sijonga imicelimngeni yehlabathi efana nobushushu behlabathi, ikwabeka emngciphekweni ubonelelo lwethu lwamanzi, le nto kuthiwa ke yi-global warming. Yintoni mhlawumbe ekufuneka yenziwe ukujongana nemiba yongabikho kokutya okubangelwa kuguquguquko kwemozulu yemo yezulu, gxebe i-global warming ngelamakhumsha? Okay. Nakufika kwe global warming, sine kula sikhona khona manje akukho lokuningi lesingakwenda, but ke njengoba besengishilo ekuqaleni, i-government ngile ihlale ifune i-ready, i-prepared, iyati ukuthi nasekwenteke lesimo lesinjengalesi ukudla sekustora kanjani, i-raise ama-awareness ukuthi okay, nasekuso kufuna siphume kanjani, because into ezoyenzeka noma kunini noma ngabe sikhathini. But at least njengoba bengishilo, ngithi kakhulu kudzingeka ukuthi abantu bafundziswe ukuthi uma sekufike timo leti so khona la khaya ustora kanjani kudla safely, so ukuthi kungamoshakali. So ngaloko ke kuyadzinga kakhulu ukuthi even nama private sectors manje azame kakhulu ukusebenzisana nohulumende ukuze sizokhona kuwina izimo ezinjengalezi, ngoba kwamanje edlala ingenzeka noma ngabe kunini. Ngikhuluma nje la ngikhona khona iyana manje la ngaphandle kakhulu imvula, but kepha ke lokho akusi setalentini ukuthi ngeke ukuthi uhulumende angenelele kakhulu. Ingaba mhlambe ikhona into ezawenziwa namhlanje, umbhiyozo othile kuloo kono kuyo, abantu mhlambe abangazibandakanya nawo? Uyalahleka kancane, Kholisa, ngicela ungiphindele. Bendisho into yobana njengoko namhlanje sibhiyozela i-World Food Day, ingaba mhlambe ukhona umbhiyozo ozawuthi nawe uzibandakanye nawo namhlanje? Yes, ukhona ma. Sizohlangana ne-community namhlanje, sifundise indaba zama-food gardens, ukuthi siwenza kanjani ekhaya abantu ba-agriculture, ukuze sipromote lelanga lanamuhla so that nabo bazokhona kuzakhela, kudendela kudla batshale ekhaya ukuze babe nokudla lokhu enough. Siyaqonda into yobana iimini ezifana no-World Food Day zinikeza nani bantu abanolwazi nikwazi into yobana nixhobise ii-communities. Kodwa ke siyathanda into yokubana izinto ezifana nezi ingabi zizinto mhlawumbe ezenziwa ngosuku olunye. Ingaba mhlawumbe yintoni nizawuyenza ukuqinisekisa into yobana njengoko nithi nabafundisa ngemiba echaphazele i-gardening, nizawenza ntoni ukuqinisekisa into yobana le nto niyenza oko oko? Kuba kaloku i-food security into ebaluleke kakhulu, ingakumbi kule economy esikuyo. Siye siyabona mvanje silahlekelwa ngamaqandi, kukho ukushokoxeka kwamaqanda ezivenkileni, into ethi ke uba ngaba mhlawumbe olu lwazi belukhona, besizawuba nabantu mhlawumbi abafuye iinkukhu, bakwazi into yobana mhlawumbe baproduce amaqanda. Nenza ntoni ukuqinisekisa into yobana le information yoba i-information eyohlala ikhona, not only on this day? Okay, into ebalulekile ukuthi on regular basis siqhubeke sisupport, especially ku community level, sisupport ama farmer, ama small scale farmers, abantu abafuyile emakhaya, abantu abacala engadini. Yibo abantu laba abadinga i-support, especially from nama agricultural advisor, ukuthi babavakashele njalo from time to time, singalindi kuze kufike mhla ka-16. Le program ifuna kube continuous, every day babathole support ukuze babe ne-information leningi, ukuthi zokhona ukuthi ba i-South Africa ibe nokudla okuningi, even in a local scales sibe nokudla okuningi, sikhone ukudistribute kahle. Masibambe ngazo zozibini ngexesha lakho, sithembe into yokubana njengoko nizawudibana niyingingqi nizoba nosuku olumnandi, kwaye ke into ebalulekileyo ingingqi ikwazi ukuxhobiseka ngayo i-World Food Day. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga, Kholisa, ngiyabonga sisi. Lowo ke, mbukeli, besithetha naye nguye uXolani Sihambe, besixelela ke ngokubaluleka kwe-World Food Day. Ingaba wena mbukeli yintoni ozawuthi uyenze namhlanje njengoko sibhiyozela i-World Food Day? Qiniseka kaloku, mbukeli, into yokubana kuyo yonke into ozawuyenza uyaposta phaa kumakhasi onxibelelwano, usitheke si-ekhaya jikelele, sibone into yobana wena what's qhubs kule mini yanamhlanje. Kanti ngoku masithi qhwi phaa evenkileni, ungaqushuqushalaze, bukele i-ekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Njengamanje ke mbukeli sesingena kuleso sigaba olokhu silinde kusukela kuqala uhlelo, ama-trends awethu ke. Ama-trends anamhlanje makholi siphethe u#Nkalakatha kanjalo no#Gayton. Yes, #Nkalakatha. Kanti ke xa sijonga phaa ku#Nkalakatha singatsho ukuba likho ibala embalini elikhe lasindleka imidlalo emibini ngcono eyompoxo kwisithuba nje sempelaveki enye phaa eFrance. Kusenokwenzeka ukuba kukho ndawo yakha yabona izihlandlo ezimbini ezimangalisayo ngolu hlobo. Iincwadi ke zembali ziyakubonisa ukuba iSpringboks iphumelele ngo-29, kanti yona iFrance yathi 28 ukuze ke izibekele indawo kumdlalo owandulela amagqibela kankqoyi. Ngabantu ke abathe abapha ku-80,000 abasoze balulibale uchulumanco lokubukela imidlalo wombhoxo omkhulu kangaka. NgamaNgesi bathi history was made. Okunye ke mbukeli kanye nawekholosa ke kuye kwathakaselwa abantu kakhulu ke ingalesi sikhathi phela unompempe ngesikhathi eseyishaya kokugcina impempe kube sekuzwakala ingoma ke kaMandoza, Nkalakatha, eyaqanjwa uye kuMandoza ongomunye wabaculi abamkantshubomvu ke emkhakheni wekwaito kuleli. Lokhu nje futhi ke kufakazela nakho ukuthi iningi lezakhamuzi zaseNingizimu Afrika liyawazi futhi lisawakhonzile namanje ke amaculo kaMandoza. Ake sizwe ukuthi abantu ke bona baphawule bathini lapha ku-ox.com. UVillage Kingpin uthi Mandoza is still firing the #Springbok forward from the grave. Uyi #Nkalakatha. Waphawula futhi nomunye. UMiss Thandile yena uthini, Kholos? UMiss Thandile uthi us dancing to Nkalakatha while France is having a breakdown. Hey, kuyalilwa noba kwelinye icala kuyahlekwa noba kuyalilwa kwelinye icala. Uyatsho into yobana hayi, thina ngoku iFrance ibona uba igxigxiza iinyembezi, thina ngapha sithi Nkalakatha. Chuncube sijonge ke abanye baphefumle besithini. Uma Bergson uthi they played Nkalakatha as the French tears rolled down their cheeks. This was brutal, man. Ubonisa ehleka phayana, uyatsho uba hayi, ngeli xesha bona bebonakala into yobana noko bamadola nzima, babuhlungu, thina ngapha besibhiyoza, sibhiyozela ingoma kaMandoza ethi Nkalakatha, into ebonisayo wena mbukeli into yobana umculo uvusa inkumbulo thizeni. Chuncembe sijonge ke abanye baphefumle besithini. Uza yena uthi playing Nkalakatha is purely villainous, man, but I can't stop watching. This is what Mandela died for. Ah. Shuthi nje ubezizwa impela ukuthi uyayiqhenya laphayana uza. Kanti mangabe siqhubekela phambili ke sesibheka i-hashtag yethu yesibili, ithi #Gayton. Njengamanje ke mbukeli sibheka i-trend yesibili laphaya enkundleni yokuxhumana, u-X ethi Gayton, kuwumholi weqembu ke lezombusazwe i-Patriotic Alliance. Ngaphambi nje kokuthi ke sithathe ukuphawula kwakho mbukeli, ake sibone nansi ivideo ukuthi uGayton McKenzie kuze kanjani ukuthi egcine seba undaba mlonyeni. There's a guy called Mampintsha. You must know him. His wife's name is Babes Wodumo. He was an artist, Big Nas. When he died, the government jumped like popcorn to bury him. And they rightly said, many people are going to come to the funeral. It will be a burden on the family. When another guy died, AKA, the government didn't jump, but they refused to help the family. The difference between AKA and Mampintsha is this one is colored and this one is black. And they always help the black and they never help the colored. Hey, hayi mbukeli, uzivele nawe. Well, uGayton McKenzie wenze intetho ke enocalucalulo. Le nkokheli ye-PA ithe urhulumente uphatha abantu bentlanga ngentlanga ngongafaniyo. Uthethe oko ke ebhekisa kwisingcwabo solowo ke waswelekayo u-AKA kunye noMampintsha, njengoko mbukeli uthe wazivela. Make sijonge ke mbukeli phaa ku-x.com babaphefumle besithini ngalo mba. Right, the Riskal uthi the difference, provincial government KZN honors their artists. Remember WHP, Pro Kid, Legendary Sdumo did not get big funerals as those of Deborah Ngwane and Senzo. Do not try to divide us. You are an Afrikaans speaking black. Do you even like Kenny Kunene? Hey, zizimvo zabantu ke mbukeli phaa ku-x.com. UThe Rascal uyatsho into yokubana umehluko kukuba mhlawumbe xa bejonga phaa kwiphondo laKwaZulu-Natal, urhulumente waKwaZulu-Natal uye anikeze imbeko kubantu babo, that is kwii-artists zabo. Uyatsho into yobana niyabakhumbula oo-Double HP, ooPro Kid, nabo kaloku ooSidumo. Uthi bona zange bafumane izingcwabo esingatsho into yokubana zii-state funerals ezinkulu ezifana noDeborah noNcwane noSenzo. Uyatsho ke into yobana esitsho phana ubana ha-a, ungazami into yobana usehlukanise wena, uthetha i-Afrikaans, kwaye uyabuza into yobana ingaba uyamthanda kusini na uKenny Kunene. Ezi zimvo zabantu ke phaa kumakhasi onxibelelwano. Uyaqonda ukhumbule mbukeli, xa kuziwa ke kwimiba ye-racism, abantu ke baye bavakalise izimvo zabo. Chunce besijonge ke abanye baphefumle besithini. UGugulethu Nyathi uthi @Julius_S Malema did warn South Africans to be careful of these guys who are anti-African foreigners in South Africa, because after the Africans, they will start pushing tribal race agendas so that South Africans turn against each other. Prove him wrong. Ukhona futhi omunye ophawulile lapha ku x.com. USipho uthi yena, "Unfortunately, His Majesty is just trying to make something out of nothing. Both families were offered assistance by government and one took the help and the other opted for a private burial." USipho ke yena uthi ke ngowebhadi ke umnumzane lo, ngathi hayi, uzama ukwenza nje into ngento engekho, ngoba phela yomibili lemndeni uhulumeni wayinikeza ithuba lokuthi ayincede. Uwodwa ke umndeni ke owavuma, omunye cha, wona wathi ucela ukwenza umngcwabo ngasese. Mbukela ke, besikuphatheleke lawo ke ama-trends. Ukhumbule phela mbukela ukuthi lena imbono yababukeli baka x.com, ngakho ke iSABC kanye nekhaya jikelele angeke baphawula ngokukhononda kungase ke kuvele ngayo. Okwamanje ke mbukeli, asisiqunga sayidolo, siyabuya emva komzuzwana. Kusenjalo ke mbukeli, abalandeli bamaBhokobhoko bakuthakasele kakhulu ukunqoba kweqembu. I'm very, very happy. I'm so glad that the Boks have won today. We were all expecting that and we knew we were going to win, but it was a very, very, very tough game. But I'm so, so relieved. Guys, thank you so much. You have to bring it back home. It mustn't be taken by anybody, but you have to bring it back where it belongs. And we are behind your backs. I'm so happy. Congratulations to the Bokke. We've been backing them since the beginning. We're just so glad we made it through. It was a tough one. I think we've got a lot of improvements that we need to work on, but otherwise, go Bokke! It was a very tight game. It showed discipline from the guys. I mean, if we were to focus, we've been trailing from the very first minute, and it became worse. We received a yellow card. We were short one man, but like I said, discipline from the boys. We didn't concede. We came back, we regrouped, and we managed to capitalize and win the game. Yeah, it was a very, very tough game. I won't lie. Mid-game, I was praying. I was like, we almost lost it, especially when we got the yellow card. But eventually, when the men got back in, it was a nice game. Very, very close game, I won't lie. It was a very close game, but at the end of the day, we made it. So happy that South Africa won. South Africa did their best. We made a victory out of everything that we had to do. We are number one. We are going to beat New Zealand in this World Cup. We will be number one. South Africa, viva! Enkosi kwakhona ngokuhlala nathi usabukele ekhaya jikelele. Ubusanda lungena ufika sezichwechwela ngasemnyango, kodwa ke mbukeli ungaxhalabi, khona noko into esikuphathele yona xa soyiqongqotha. Kuphononongo lencwadi lo namhlanje ke senza incwadi echukumisa kunene ethi Hamba Nam Ndipheleke, apho ke uNompumezo Buzani utyhila ngobuchule ibali elibuhlungu lootata babini, uThandiwe noMizana. Bali elo ke elisekelwe kwimbali yoMzantsi. Afrika yexesha localucalulo. Uhambo lwesi sibini kwinkxwaleko nengcinezelo luzoba umfanekiso ocacileyo webutho labantu elonakaliswe kukungalingani. Ukuphonononga ke le ncwadi sawuthetha nombhali wayo uNompumezo Buzani. Sisi Mpumi, masikubulise, sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazo zozibini ngokuba ube nathi apha namhlanje. Mandibulise nakuwe, Kholosa, ndibulise kubaphulaphuli nabathandi bolwimi jikelele. Nam nakum ndiva kamnandi xa ndingaba phakathi kwabantu, ndithethe, ndiphendule apho ndinakuphendula khona. Enkosi. Chosi, ungakhe Sisi Mpumi nje usichazele ngenkuthazo yokuba uthathe usiba nephepha ubhale le ncwadi ethi Hamba Nam Ndipheleke, kwaye yintoni ekhokelele ekubeni ujonge amava kaThandiwe noMizana? Eyi, le ncwadi ndiyibhale okokuqala ngokufumanisa into yoba uthando luphelile emakhaya. Ufumanise into yoba umntana akazazi uba kangakanani na unina, umntana akazazi uba kangakanani na xa kwazele naye. Umzali nomzali unxunguphele ngoba akayazi uba uzawudibana nantoni na kulo mntana amkhulisayo. Apho sifumanise into yoba apha encwadini, apho intsukaphi yayo yonke le nto bekungavani kuqala abazali babantwana. Unosinzi othetha ubethuleke umzali obekhulisa abantwana, uNomanani. UNosinzi yena wazixelela into yoba uzawubambela inqala abe nalo nomama wabo bantwana. Aba bantwana bobabini basiwa ngunina onguNomanani ebulawa yikhensa, bawele bakhuliswe nguninakazi. Abantwana xa bekumakazi uyacelwa naye uba abantwana ngamanabo, kodwa yena uye wathi kuba ibenelaa ngqondo inzulu, abantwana abantwana bakhe. Ibona ke ngoku apha kusenziwa iqashiso nguThandiwe, uThandiwe nguyena umncinci. Umyeni kaNosinzi nguSuta. USuta usempangelweni, useKapa, uyahlalisana khona. Athi xa ephaya afumanise into yoba indlela yokwenza imali inye kuba makatshatise umntana onguThandiwe, amthathe uThandiwe, kufake mama kungenwe apha kuMizana, ngokuba uMizana mayibe nguye odida ingqondo kaThandiwe, makuphinde kusaziwe ukuthatha. Okokuqala, bobabini abamazi aphezulu kuye uThandiwe. UThandiwe uyanaye uyavuma kuba kaloku nanku umakazi wakhe naye sithi makunge. Yaye iye yahonjwa kakuhle le nto kwathiwa Mizana kokuba ngaba uyamba etha nodadewenu, uzawufumana uyawufumana ithuba loba xa ubhale ibanga lakho leshumi, laa mali yelobola uqhubeke nezifundo. Xa sijonga wena Sisi Mpumi, elibali likaThandiwe noMizana limiselwe nzulu kwimeko yocalucalulo apha eMzantsi Afrika. Ingaba uye wawuzoba njani lo mfanekiso wocalucalulo apha encwadini yakho? Emakhaya ngexesha localucalulo besibukele kukho amakhadi apho ke abantu abangootata bebethatha befika emajoyini, abanye befika beyokhomba igolide, abanye besiya besisa kwiindawo, besiya amakhaya abo. Kuyasiwa ke, kuyahamba umntu ongutata bayokuvalelwa kuloo ndawo emasokeni, bahlale emasokeni apho. Apho bafika khona bayibuyile ngqokelela yamasoka odwa, ibe phaa imikhuba ke ngoku. Umntu usuka emzini wakhe ngoJanuwari, aphinde ayobuya kwakhona ngoDisemba, ahlale iintsuku ziyambala, aphinde akhona bubuyele emsebenzini. Akhange babe nayo netshansi uba bakhe umntu ahlale nefemeli yakhe, bahlala phaa. Abantu abangoomama bona bahlala bodwa emakhaya, bayabona uba bawuthini na, bayazibonela. Enye into ephawulekayo kukuba abalinganiswa bakho bajongene nemingeni emandla kunye nobunzima. Ingaba ekwenzeni aba balinganiswa uqinisekise njani ukuba bayanxulumana nabafundi bale ncwadi? Ndisebenzise uThandiwe oneminyaka eli-17, ndamthwalisa umthwalo ongakayana kuba angene kuzo zonke ezaa ntlupheko nayo yonke laa mantsikintsiki. Apho bendizama khona ubonisa abantwana ukuba banakho ukuba nakuba noba umntana ungena izama kwethula ingxibongo, uyakwazi kodwa uba aphume engakhange abe kanti wenze izinto eziqama ngendlela akhuliswe ngayo, okanye azibone sawuthengisa imizimba, okanye azibone selengena ekuseleni esithile. UThandiwe nankuya uyethe xa iphelayo incwadi wayixelela into yoba uzawuphinda phela abuyele esikolweni uyogqibezela izifundo zakhe. UMnumzana isekuba yena entloko esetyenziswe nguninakazi, uye wabuyeka ubugqirha wakhe bobefunda, wahamba uyothatha indlela eza ayazi uba uzawuma ngayo ebomini, eyenza izifundo zobongisa. Sis Mpumi, ungathi usapho ludlala indima ephambili kuyo le ncwadi. Ngowuphi umyalezo okanye imixholo onethemba lokuba abafundi baya kuyizuza kuhambo loodade ngokunxulumene namaqhina osapho kunye nemizabalazo? Kuba ndiyakhumbula kakuhle uyawatsho phaa ekuqaleni into yobana enye yeenkuthazo eyokuba uthathe usiba nephepha ubhale le ncwadi kukuba uqaphele into yokuba kumakhaya amaninzi into ekuthiwa luthando yinto engasekhoyo. Inzondo ingakwenza into yoba ujike ube sesininzi isilo. Apha ndingathanda into yoba abantwana bayibone into yokuba uyakwazi udlula entweni uphume nje ungakhange ube ubambelele ezicindezelweni. Uyakwazi uba uhambe ufowukhase ingqondo yakho ithi ngqo empumelelweni. Uthando yeyona nto ndizama kangakanani ukuba abantwana ndibakhuthaze uba mabathandane, bayazi uba impumelelo yona umntu uyakwazi uba afikelele kuyo xa ethi ingqondo yakhe ayimisela endaweni enye. Sinomngeni ongaphayana wokuphela kothando emakhayeni. Sinomngeni ongaphayana ngokuba abantwana athi umntwana xa esabe egaxeleke entweni angakwazi uba avule umlomo nalo bavulelane izifuba bengabantwana bomntu omnye, ayofuna amancedo komnye umntu. Kulapho ke iba khona ingxaki. Ndiyathanda ubana sibuyele emva kwesi sihloko sale ncwadi othe wayibhala. Isihloko sithi Hamba Nam Ndipheleke. Sinika umdla kakhulu esi sihloko. Ingaba mhlambe sithetha ukuthini kwaye kutheni uye wakhetha sona nje kule ncwadi yakho? Isihloko ndisithathe kwintetho kaThandiwe. UThandiwe uthe xa sivula umdlalo uvula ngoThandiwe ebeleka, ebelekiselwa ekhayeni, afumane impambili isibona, athathe le mpambilini iyongcwatywa emva koRonald. Indlela ebeqhutywa ngayo ekhaya emakhaya ngoku, umntana uphazamiseka belingcwabayo lo mntana emva kwale ndlu, kuyaqhwaywa ziinkukhu, iibhokhwe ziyatya ingca ephezu kwazo. Uthe xa eqonda ukuba ngoku le ntlungu anayo makahamba ayokuchazela lo myeni wakhe awayemgqibele ngokuya wayegqiba utshata. Uye waqala iinyanga zantandathu wabeleka, nako ke ngoku uyabeleka, yonke laa ntlungu ize yedwa, ujamelana nele ngxabano esengqondweni. Uyema ke ngoku phaa xa ezigqibile kube makabe kanti uyahamba, uma phezu kwelaa nqwelo. Uba buthandaza, uyacela le nkwenkwezi, ucela umoya walo mntwana amngcwabe apha baba uthathe umphelele. Ukupheleka, upheleka xa ungayazi ke, akuyazi indlela, ucela umntu oza kupheleka oyaziyo yena indlela uba makahambe na. Ndithathe apho ke isihloko sale ncwadi. Masibambe ngazo zozibini, siyavuyisana nawe nale ncwadi yakho. Siyathemba into yokubana nababukeli okanye abo abazawuthi barhabule kule ncwadi bazawufunda nto. Enkosi kakhulu, Sis Mpumi. Ndiyabulela, ndiyabulela. Kakhulu. Hayi ke mbukeli, siyiqwela siyiqongqotha ngolo hlobo siyekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ke ngokuba uvuke nathi namhlanje, kwaye siyathemba into yokubana uzawuba nathi kwakhona ngomso. Yebo Makholi. Mbukeli, sesiyalivala ke manje uhlelo, kanti kunokuthile nje ke ebengifisa ukukwedlulisa okumqoka. Namhlanje ke njengoba ziyi-16 izinsuku kuMfumfu, ngiyagcina la ohlelweni ekhaya jikelele. Angihambi mbukeli, ngithathi nje ukuhlaba ikhefu lesikhashana esingangenyanga. UNkulunkulu nje kunesibusiso athe wangibusisa ngaso, ngakho ke ngizobe ngiyokwamukela sona mbukeli. Ukholwa sakuzobe khona ebambisene noNadia ke wakwaDambuza. Yibona ke mbukeli abazobe beqhuba ke uhlelo. Isifiso sami esikhulu ke ukuthi niqhubeke nokubeseka. Ngiyanithembisa ukuthi hhayi nakanjani nizoqhubeka nje niphatheke kahle. Nami ekhaya ngizolokhu nje ngilibuka kuhlelo, ngoba phela lolu hlelo mbukelo luyinto eza kuqala kimi, oluseduze kakhulu nenhliziyo yami. Niyiphathe kahle ngize ngibuye, ngiyanithanda kakhulu. Hawu, nathi siyakuthanda hlena. Hawu. Only a month, isikhathi nje esingangenyanga, engize ngihambe isikhathi eside. Yeah. Ngiyazi ukuthi hayi nani nizoyibamba ninoNadia. Hawu hlena, hawu mbukeli. Ah, bekuyinto angazi ukuthi ngithini manje, uyabona kuzisiZulu, bekuyintokozo nenjabulo ukuthi senze nawe, sivuka nawe kusasa nje. And I mean, nalapho uyakhona mani, njengoba uzawuthatha nje ikhefu, angawuqamatha uMvelinqangi nezihlwele zingakubusisa. Ubuye naso isibusiso usiphethe, okuhle kodwa kube mhlophe endleleni yakho. Sikuthanda kakhulu. Amen. Akekho fana nawe. Akekho yophinda afane nawe. Siyakuthanda Mamtshali. Awu Uthandwa babukeli. yimi. And ngiyathemba yazi nababukeli lento ndiyivayo apha enhliziyweni yami nabo bayayiva. Bekumnandi, kusazoba mnandi apha ekhaya jikelele. Ingase ngoku singangahambi senze sabu. Awu siyakuthanda Nami Mamtshali. ngiyanithanda kakhulu nani babukele emakhaya, kuze nje kube ngokuzayo ke iyophinda ibuya ibonane. Ningakhohlwa ukuthi niqhubeke nibuke ekhaya jikelele njalo ekuseni ngo-6 kuya ku-9 am. I-channel ili high kanjalo naku SABC Plus. Nisale kahle.